musica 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 cantami qualcosa sei un po' spenta dal vivo no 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 mi piace mi piace ma cosa dici mio dio no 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 io sei una donna pericolosa mio dio tu eri una grande culaveri sta ascoltando le mie canzoni è palesi hai un uccellone in casa scusi che sta pipip lo senti oh va dio mi ha spagato il timpani musica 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 ti permetti e ora si chiama casa da oggi oggi della villa del can del kissy del pupuru pupi del paraffata pexi e quindi pezzi io sono sciocchiti e devo trovare tutte le mie barbie pezzi e le mie amiche per ricostruire il mondo dei barbie pezzi barbland quella schifesti pezzi perché quelli schifidi dei ken come si permettono con i loro zinzilli in mezzo alle gambe scusi come ti ah che mali pezzi mi sono spacchita la testa pezzi io sono di blistichi non mi faccio un ghipi palesi pezzi io sono i film e i suoi barbie senza tessi come tu veri perché io rappresento tutte le pezze senza tessi pezzi io sono i convoy di pezzi pezzi la mia anghietti è più sorta di barbie di storpia no scusi barbie stramba pezzi c'è anche lì ovviamente barbie stramba ciao pezzi ciao pezzi io sono barbie stramba e sono in tecna cleave e sono una lesbichelli pezzi non ce ne frega un chiuso vai via tezzi vai via tezzi pezzi ora andremo a trovare tutte le mie barbie amichessi su migli o su altre chat che io non so talesi pezzi per conmigoli non funzioni in questi pezzi guardi pezzi tu vedi non funzioni c'è belsi io sono i film io sei barbie io ti amo oh lo so io sei perfetta oh mio dio pezzi non mi baciare scusi non mi bacio no tu sei ken scusi io ti amo pezzi sei ken o no scusi no madre no e chi sei scusi io ti amo oh mio dio pezzi sei barbie occhiali mi fai vedere ho una tetta pezzi non ho le tetti io sono i barbie senza tetti sracciate la maionata eh no pure il nome non sraccio niente lo vuoi vedere il mio c***o no si dite si no scusi e lo vuoi vedere ho una tetta no una sola no si no si potone pezzi d'aprioli non ho le tetti pezzi omigoli è un posto slaventati pezzi so scomporto ciao sexy sei un avenger ciao sexy io sono barbie buongiorni a tutti e tu hai scritto buongiorni oh lei ha detto buongiorni a tutti cos'è quel ciao sexy ciao sexy ciao sexy dove sei scusi a casa che sei oh mio pezzi sono un clacson del che succede che succede onestamente siamo cresciute con i tuoi video onestamenti siete super pezzi pezzi cosa ho in testa una pezzi posso chiederti un favore di salutare il mio c***o nooo giuro che muore per te cioè guarda tutti i tuoi video non mi interessa e scusi come si rimuove la pezzi sabrina perchè non parli pezzi esci da salive scusi non so come si toglie la schivetti sabrina uno mi fa qui chi è sabrina suvi la streghi oh mi sono messa like da sola che sexy mettete like fatelo salire esattamente fate salire la pezzi barbie super sexy tedeschi pezzi perchè ci suoi delle pubblicità pezzi la sabrina parla da sola pezzi la sabrina pezzi mi sono spaccata le valli esci subiti ciao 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 sexy oh invitiamo qualcuno tipo quanto sui sexy oh mio dio spaventi pezzi halloween è già arrivato pezzi la mia live è stata contrassegnata per molestie oh che sexy palerdi pezzi ho invitato Nicole Palladi ma non viene quella pustina pezzi nessuno parla più oh ah perchè sei da sola che sexy palerdi pezzi mandatemi i tuoi come si fa pezzi mi metto like da sola che sexy ti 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 a grande e in live con noi oh mio dio pezzi ho buttato via la pezza che sexy troppo io una bulla pezzi sono una bulla pezzi non so come si usa pezzi sono una boomer pezzi voglio follettina in subiti pezzi mi adotti si va bene pezzi ma le rusellini cosa so scusi grazie mille pezzi ha gradito la live grazie mille io so erano grandi la vera oh mio dio oh pezzi ma sei famosa non capisco un chissi ciao petunia ciao pezzi si è troppo petunia si è un po baghiti c'è baghiti la fare la patateschi dei petunieschi la tedeschi la stelli più gusti pezzi tu sei stelli io sei buco lì no palese palese no pezzi io sono i tecna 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 cosa stai facendo sto installando mod per The Sims che sexy sei un hacker sei un hacker pezza sei tecna è una sbatterona pezzi chiama la polizia palese sono un hacker di primari categorie grigiri cos'è che hai detto mi è caputa cosa scusi pezzi ho detto sono un hacker di primari categorie grigiri di primari categorie grigiri palese pezzi sei amicata del vini sei obbligata palese pezzi è molta stele o pezzi è molta sul serio che sexy pezzi invitiamo e giustelli ciao aiuto ciao ciao tessi sei più pezzi io però aspetta come ci fa oddio cosa non so pezzi non capisce niente ciao ciao pezzi oh mio dio ecco la pezza oh mio dio pezzi non la vedo così piccolina non vedo niente sei miopi pezzi pezzi mandateci i soldi che siamo delle poverelli esatto grazie mille giurda sei una super sexy mio dio che pezzi belli è una parrucci quelli no sui capelli belli che sexy grazie sei bellissima sei bellissima ti amo prezzi dove vai alla scuola no lavoro tu hai rotto le balli e ti hai detto basta scuola mezza rotta sono zingarano no sono grande ho finito scuola non vedete sei ragazzi che sexy pezzi è arrivata ariana grandi re no pezzi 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 re no pezzi pezzi quando fai nuova musica smoothie eh presto presto oh grazie mille pezzi facci una foto bestiali in diretta oh mio dio pezzi pezzi barbie fit ariana grandi e ufficiali pezzi non so come suza sta live pussana io non so i cinesi ti voglio bene grazie mille sui geli ti vogliono bene i mensi sei bellissimi sei super sexy sei ariana grandi stella di ghiri ciao pezzi mua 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 pezzi ciao pezzi non siamo su youtube no pezzi facciamo quei video super sexy dove ripetono le cose sempre io sono i petunieschi io sono i petunieschi io sono i petunieschi oh mio pezzi mi mandano i soldi se lo faccio che sexy io sono i petunieschi rosellini rosellini pezzi mandatemi i miei rosellini grazie mille pezzi ti vogliono i miei miei oh mio dio ciao ciao pezzi come ti chiami scuvi eh carlotto che ti piace la barbie più sexy che abbia mai visto oh mio dio pezzi sei sciocchita dalla mia bellezza si esatto pezzi hai un infartello indiretti no pezzi si adoro i tuoi video ah grazie mille di sexy guardali tutti i giorni sennò diventi una depressa pustani eee si pezzi qualcuno ha detto che ti pezzi sei super sexy è vero grazie grazie prego mille pezzi è un ruttani ah che te pezzi invitiamo buzz ciao pezzi ciao pezzi ciao pezzi ciao pezzi come stai petunia super mega sexy lo sai che io sono quello che ha fatto la foto di Katie pepsi pezzi oh che te oh che te io ti seguo da quando hai fatto la canzone con lilly meraviglia oh che te pezzi sta seri vado all'illy meraviglia al concerto super sexy me la saluti oh ok vabbè 15 mila euro te la saluto grazie mille non ho la carta di credito pezzi venga cosa tu ha voluto qui mi hanno anche viti che ti pezzi pezzi o dati ho detto pezzi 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 dimmi se senti la music mi si ok pezzi pezzi ho la cacca mi sto cagando da oggi la faccio in live diretti ciao pezzi è stato super sexy vederti anch'io anche se non ho visto niente pezzi l'ho scacciata pezzi mi sono tre belli buongiorno a tutti ciao pezzi iscriviti al canale e non perderti un video della petunieschi e di rosso malpedri fai come i pezzi illumina la tua vita con la petunieschi muoviti pezzi metti like muoviti